Tuni hin episode 16 ana ngai ju hite. Junje nu in jong gala pat hin achapa hi agalmu tan. Junje in jong anu ahi hi ahetai. Amani jong lampi kim laitah hin akimuto lhonin, anu jong hi akitim thei tapon, akoi jin akap jeng tan. Junje jong hin anu ahol hol a phat sot tah jou a amu jeh hin ama jong akap in, akikoi to lhonin akihom tho lheh jeng lhon e. Amani jong mun khat a hin akihoulim lhon tan. Junje in anu koma naphat hinam atin ahile, anu in henge nang la atin, Junje in henge kapha nai atin, anu jong akiphalam valin ngaidam athumin ahile, Junje in hiti chun ngaidam thum thum hih in atin, anu hin hitia chu kana dalhah lou ding dol tah nahi. Napa ma mi nei jou ahi jeh a phatah in navekol nante kati ahin, gamdanga lekha sima nache hilou ham atin ahile, Junje in gamdanga lekha sima kache khapoi. Ahivangin hinkho nomtah kamang nai atin, anu in high school nasim laiya nang chu ajam mange ti thu kajan. Ibola hitia chu naum ham, nathoh ham ham ding hi chu me atin ahile, Junje in kahin ngai val ji ahi atin, anu in che ajah phat chun apona valin akap kit tan. Junje in kahin mu pei ding ham kati ahin, ahivangin hoimachan kahin mu tapon. Kei chun athi dana kana ngaito nahitai. Ahin damsela naum kamu le kakipah lheh jenge atin, anu jong chun apona valin akap kap jengin ahile, Junje jong akoma hin agatouvin, anu mitlhi chu athehpeh in, anun apohnat val jeh chun aman jong anu chu alhamonin akoi tan. Kaneo laiya nangin hitia hi nei koi koi ji ahin, tua vang niseh le nang hitia hi kakoi ji ding nahitai atin ahile, anu hin nachangseh a hiti chan hi genthei nahin thoh a, kei umlou hela nana lunghel kei ding hita chu me atin, Junje jong chu alhi asoh jengin anu koma, tua patna hoimacha nache talou ding, kei koma naum ding ahitai atin ahile, anu in jong henge atitai. Sehua in Junje teni nucha kimuto thu chu Namdu ho koma aseijin, tua hi amani jong akihou laitah lhon ahi atin ahile, Namdu in anu hi Junje sehseh in ahol ahipon, ken jong muntin kana hol ahi. Ami chu la ginchat phat lou helin naicha khat in ana um e atin, khutdonu hin kipana jal a loppeh lhon ding ahi atin, Namdu in Sehua koma ibola tuni hi na birthday ni dinga nalhen ham atin ahile, Sehua in Junje le anu akimuto ding jeh a tuni hi kalhen ahi atitai. Namdu in thusei sehseh nathem tapon, lunggel jong nathem e tin ahung dingdoh in ache gon ahile, touna chun akipalin, chupet hin swimming pool umna room a akipal chu ahin geldoh in ahile, Sehua hin ipi nati ham atin, Namdu hin imacha atipoi atin achedoh pei tan, ahivangin Sehua hi aveve jengin, thil khat vang hi lentah soh ahi atin agel vang ageldoh theipoi. Junje in anu chu a in a ahin pui tan. Anu jong hin avetna hile khatvei Sia in ahin pui chu ageldoh in, Sia hi nadongmanu ham atin ahile, Junje in ahipoi, ka classmate ahibouve atin, anu hin achutile Cheong hi nadongmanu hi chu na atin, Junje jong chu amo nui tan, anu hin nanui dan chu naha lungset toh lheh jenge, ahile nachen khom jeng lhon hitam atin, Junje in aumna di kisuh lou jeh a um ahibouve atin, anu hin Cheong in vel tampi eikithopi tan, gucha a konin jong eihuhdoh in, gari neitah khah ding konin jong eihuhdoh e atin ahile, Junje in nalampi phatah nakivet ding hi chu me atin, anu in jong henge atitan. Ama jong alungdongin, in hi aman tam toh in, ipi ti napeh jou hinam atin ahile, Junje in sum tampi kanei jin, eini chenna dingin jong kachoh jou ding ahi. Hijeh chun nangin jong naha tohda jengin lang, kakoma hin hung cheng jeng tan atin ahile, anu hin ipi na natoh ham ti adongin, Junje in sei ding ahet lou manin toh thei thei katoh ahi atitan, anu chu insunga hin apuilut tai. Amahon jong Sehua birthday hi nomtah in amang tauve. Namdu in Sia hi phone abolin, Junje teni nucha kimuto thu chu aseijin, chekeu chu hilouva Junje nu hi nasohnu ana hikit nalai, athu najah le nakipa lou ham atin ahile, Sehua hi ada lheh jenge. Ajeh chu Junje nu hi phatah a ana bol lou jeh a ada ahi. Birthday kichai hin chapangnu le khutdonu jong akile lhon tai. Namdu in Junje nu koma genthei tah a nang hi kana hol lele nahin, na address kahet ho sunsun kahol a hijongle kamupoi atin ahile, Junje nu hin jipa toh kakikhen jou jou chun foreign a kachen, saving jouse akichai phat in kei jong kahung kinunglen, hitia hi mi in a na katoh ji ahi atin ahile, Namdu in nakimuto hun tah le nalunggel lhon jong nop ding ahitan, thil khat kahin doh ding nahim atin, aman jong Kang Ji Hyun kiti numei khat umin ama hi nahet kha am ati tai. Jun Jae in jong anu koma chun nahet kha am tin adongin ahile, anu jong hin ibola neidoh u ham ti alungdongin, Namdu in, mo a thil khat aboi um ahile, keihon jong amanu hi kahol u ahi bouve. Resident ID jong cancel akitin, record imacha aumpoi atin ahile, Jun Jae nu in henge kahet kha mi ahi atin, Jun Jae koma nangin jong nahet ahi, amanu hi nanu thah nu ahi atin ahin seidoh tan ahile, Jun Jae hi alungdongin, ahivanga amin chu jat chom chu la atin ahile, anu hin, amin hi Kang Seo Hee tia akikhel ahi atin, Namdu in, akikhel tah jongle record um ding ahin, ahivangin imacha aumpoi atin ahile, Jun Jae nu in chuvang chu ken jong kahepon, high school laiya amin vang chu Kang Ji Hyun ahi atin, Jun Jae in, amanu dan ham tin alungdong kei jin ahile, anu hin ipi ti ham ti adongin hinlah Jun Jae hin thuchen chu aseipeh nompon imacha ahipoi atin, anu hi alung atheh in avelin adong kit in ahile, Namdu in, jail a pat hung pot Dae Young nahet kha am atin, anu hin amin chu kajah kha toh akilou e ati tai. Namdu in Dae Young hi matdoh ding kagogo jing uvin, Kang Ji Hyun te hin kitho lhon hile kilom e atin ahile, Sehua in ipi lampanga kitho khom lhon ham atin, Namdu in aseigo in ahile, Jun Jae hin aseisah pon aphatai atin, aman jong imacha lou thei dan chun anu le Sehua koma chun imacha ahipoi. Aloi detective khat uma, ama chun athu eihin doh ahi bouve atipeh tai. Sehua jong lut ngam louvin a in mai uva chun adingin ahile, Dae-o in chapang teni agathah ahung kile chun ahin toh khan, alung adongin ipi nabol ham atin ahile, Sia in Jun Jae nu insunga um hilou ham, kei thu hi aseidoh kha am atin, Dae-o in itobang thu asei ding ham, insunga nalut lou ding ham atin ahile, Sia in ju neidon khompi nom am atin, Dae-o in ken nang ju kadon khompi nompoi atin ahile, Sia hin adada in akaijin, mun khat a hin apui tan. Kasohnu hi Jun Jae nu ahi hi sotna kahet ahitai atin ahile, Dae-o in nahetna hile ibola ima nasei lou ham atin, Sia in achunga thilpha kana bol lou jeh in kaseidoh ngam pon, keini relation jong ahoipoi. Thutah seidoh peh a kihouchampi ding kati laitah hin, asei masang hin amani ahung kimuto lhon tan, ima jouse akichai ahitai. Ijemtin Jun Jae in anu kabolna hi hedoh kha le, loiya jong eikivoppi talou ding, vet jong eivet nom lou ding ahitai. Hitobanga phamo chu kahin, nangin jong neilungset tahih in. Ken jong Jun Jae chunga kalunggel hi haimil ding kangaito got ding ahin, hinlah ahaimil jeng ding hi ahahsa lheh jenge. Kei tobang natona lou dinga kaseipeh nahi atin, aman jong apona valin akap tan ahile, Dae-o hin aven amo nuisat tai. Jun Jae in detective pa phone abolin, Kang Ji Hyun chu tua kanu thah nu ahi ti hi aseipeh tan, aman jong ijemtia Dae Young toh akitho ahile atin ahile, detective pa hin chijeh a chuban nahin tup hinte, ahilou ahile nanu thah nu hin abolsah jong himaithei ahin, ibola nanu thah nu hin nahin tha nom ahidem atin, Jun Jae in jong agelin ahile, khatvei Ji Hyun in apa in anei agou jouse ama le anu mina akoi thu asei chu ahin geldoh in, imadang jeh hiponte, nei le gou jeh hinte ati tan ahile, detective pan nei le gou jong chu ijat lom lom hija, nang hitia hi nabol ham atin ahile, Jun Jae hin apa nei le gou jat ding chu aseijin ahile, detective pa hi alungdongin, napa hi mi haosa tah dan ham atin ahile, Jun Jae hin apa hi chairman pa ahi aseipeh phat hin detective pa jong alungdong lheh e. Jun Jae in, nache a kanu thah nu hi nagamat thei lou ham atin ahile, detective pa in a proof imacha umlouva akiman thei pon. Eiho jong themkhat ichih thei lou uva ahile, iginmo hi ahin hetdoh ding ahi atin, Jun Jae hin, ken a proof gaholdoh ing kating, aganna thei pena kahin phondoh ding ahi ati tai. Mr. Nam jong kho ahe naipon, doctor pa in Mr. Nam jinu koma, mi abang ama tobanga dammo ho hi coma a kona kho ahin he ji uvin, iti phat vang chu akisei thei poi. Hijeh chun keihon jong miracle kana ti jiuve atin ahile, Mr. Nam jinu hin kho hin he tete hen ati tai. Mr. Nam jong kho ahet lou vang chun mang anei jin, amang a hin masanga damrung loipa mel chu amun, thil khat agon ajamdoh got ahile mi ni hin ana ngah lhonin, amani hi Ji Hyun mel le Namdu mel ahi lhon e. Damrung loipa jong hi ajam tan ahile khat tenin jong adal e. Chupet hin Mr. Nam hi akhut themkhat ahung chat e. Chihun in anu koma, Daeyoung hi kapa tahtah ham atin ahile, anu hin ahi e kati khelkhel ngai ham atin ahile, Chihun hin akihetdoh phat hin ada lheh jengin, anu hin, thipbeh in umin kin ima jouse nanga dingin hin bol nange atin ahile, Chihun in, ama tabang cha kahi hi kakideimo lheh jenge atin ada lheh jenge. Anu hin ahinkho thusim aseijin, ama hi penkoppi numei khat amama khat aumin, apen jou jou lhon a hi orphanage home khat na hi ana pehlut lhon dan ahitai. Asopinu hi mi phatah te khat hin ana kivah tauvin, hinlah ama hi mi nei jou lou te khat hin ana kivah dan u ahi. Agenthei thoh ho jouse chu aseijin. Chupetna imacha thaneina kana neilou vanga, kathoh hamham a hichan a hi hunglhung kahin. Kin kahin thoh chu hahsatah le lampi sao kahin jot ahi, ahivangin nangin lamsao lang jot lou hela, shortcut a nalhun theina ding kadeije. Daeyoung hihen lang tua napa hijongle shortcut lampi bou najot ding kadeije atin ahile, Chihun hi alunghangin akhut chu asalhah peh in, anu hin avelin shortcut lampi chu kilah in lang, thimlah a um talouvin vahlah a hin potdoh in lang, imacha lou thei a nahin ding hi kanom poi atitai. Teo in Sia hi a inchan agathah in, tua pat in nahin dei taponge atin ahile, Sia in kathusei a kona chu nakigeldoh hitam atin, Teo in jong henge kakigeldoh tai atin ahile, Sia in aphai achutile kakipah e atin, Teo in nangin jong Junje nalungsetna hi seidoh jeng tan atin ahile, Sia in kaseidoh theilou ding ahi, ajeh chu kaseidoh poupou ahile kakimuto kit lhon lou ding ahitai atin, Teo in achutile kei jong chetang kate atin achetai. Junje nu in Jinju phone abolin achapa toh akimuto thu chu aseijin ahile, Jinju in nakimuto lhon hitam, ipi ti nakimuto lhon ham atin adongin Sia ahung lut chatnin, Sia ahung thip chatnin a room a alut tai. Namdu le Sehua jong akihou lhonin, Sehua in, Junje nu thahnu toh Daeyoung in ipi relation anei lhon ham atin ahile, Namdu in ibola nahet nom ham atin, Sehua in, Daeyoung in kei le Junje hi tha ding eigo lhon e atin ahile, Namdu in, Daeyoung hin hinkho a numei khat bou anei in, hiche numeinu chu Kang Ji Hyun ahi. Amanu koma um jouse hi thi gimnei tah in athi ji uvin. Aseidan hi hethem hih ve tachun na atin ahile, Sehua in kahethem soh keije. Hitabang chu tulai hi news a phatah in kave ji e atin, Namdu in, Ji Hyun hin cha khat anei jin. Ahivangin acha hi koi ham ti record in aumpoi. Ahin ama hi Junje nu thah ahi ahile, Junje in sopi pasal anei ahile, amapa chu achapa hi maithei ahi atitai. Sehua in Junje hi achanga lonely kei ding ta hilana atin ahile, Namdu in, kei toh kakimuto jou a pat a hi vangpha ahitai. Ipi ti ham insung chu nommo sesu kasa e atin, Sehua in nahet be um ahile, neiseipeh kit in atin achedoh tan. Namdu hi akigelgel in twi lah chu aven ahile, chilai a vang hi phem khat aum momo nge atin, aman jong agelgel in ahile, Sehua hi ahin geldoh in, ipi jeh a kap in kati ahidem atin agelgel e. Sehua in Junje nu chu a room a apui jin. Birthday gift ho chu ban neichan ahong in ahile, box khat a chun kengkoh hoitah khat aumin, aman jong kengkoh chu kipah tah in akibu in, chujouvin octopus limpen chu Junje hin ahin chohpeh dan ahin, ama jong akipah lheh in ahile, anu hin Junje in napeh ham atin, Sehuan jong henge atitai. Anu in jong akoi jin. Junje nana umpi jeh in kakipah in kalung among lheh jenge atin ahile, Sehua in nangni nakimuto jong kei jong kalung among in. Ijemtia iphem khat ati ahile, Junje toh kaumkhom lou ding ahitai. Hijeh chun hoima che hinlang laiya umpin atin ahile, anu hin lungdong tah in ipi ti ding ham atin ahile, Sehua in hung ti kha le tia kasei ahi bouve atitai. A imu lhon tan ahile, Junje hin Sehua hi message athot in, Sehua in ka birthday hia namel jong phatah a kimu lou atin ahile, Junje in kot hin hong in atin, Sehua hin anu chu avet ahile, a imut jeh chun aman jong olchan kot chu ahong in noi langa Junje ana dingin, kamel namu tai, gakilup kit tan atin ahile, Sehua in TV a kamu tabanga birthday ni le kikiss hi apoimo e atin ahile, Junje in hung kumsuh in tin akousuh tai. Sehua jong oltah in akumsuh tan ahile, Junje nu hi akimu lhemsah vang hi a imu pon, ama jong amese su jenge. Sehua in neichoh min atin amu chu ado tan ahile, Junje in anuisat in alukhuh chu akhuh peh in, na imut masangin imacha ha gelda jeng tan atin ahile, Sehua in alungthim a kathusei na nathim ngeingei ham atin, Junje in ken jong kangainom deh ahipoi, ahivanga nagelgel jeh a chu kajah thei ahi. Chunglanga nagelgel jeh a keimu theipoi, atin ahile Sehua in, hiche complain dinga chu neikou suh ham, atin ahile Junje in jong akoi tai. Ajing hin Junje nu jong Jinju koma hin agache in ahile, Jinju in nachapa la pha hinam, atin Junje nu hin henge pha hile akilom nai, atin ahile Jinju hin, tua vang a in a nomtah a nachen thei hita chu me, atin Junje nu hin ibola kachen ding ham, ama joh ahina ding muntah a akinungle angaije, atin adingdoh got in ahile Jinju hin hoiya nache got ham, imacha bol angaipoi, neh ding jong ki order hite, coffee jong kihoulim tagomin donkhom hite, atin coffee umna chu agaladoh in ahile, chepen hin ajipa jong Mecho ahung lhung chet in, Junje nu akiphalam in ibola nang nache ham tin alahpeh in ahile Jinju in, adapdap toh car umlouva nang ipi ti nache ding ham, kajipa tuni suti ihi jeh a kasol ahi bouve, atin ahile Junje nu hi akiphalam lheh jenge. Amecho ho chu avetna ahile ahoimo asa thei valin, Jinju hin ipi ti ham, phalou ham, atin Junje nu hin anche ho hi ase thei thim tai, pasal ho hi ache vale hiti ji mong ahi, atin Jinju alunghangin ajipa chu aphoh in ahile, Junje nu hin jingle keima cheng kating kakhel nang kati, ati tai. Sia ahung kumsuh in Junje nu amu phat in a room a akilut kit tan ahile, Junje nu jong Sia room a chun agachen. Junje kachapa ahi hi sotna pat nahet hita chu na, atin ahile Sia hi akiphalam in, kaumchan jouse Junje koma naseidoh ding ham, atin ahile Junje nu hin seidoh pong kati, loi phatah nahi lhon thu kana jan, hiti chun phatah in kivoppi jingin, atin ahile Sia hin henge atin akipah lheh jengin akoi got in ahile Junje nu hi anom pon. Hiti hin um hih in, masanga naum tabang bangin um jo in, atin ama jong achedoh tai. Sia in lungdong tah in nui la einuisat ngalin, ipi ti ham aumdan chu adih theipoi. Junje le kei kikah ahi, gap akoi got hinte, ati tai. Junje jong apa office a agachen ahile, Chihun chu amu phat hin aman jong apa chu hoiya um ham tin adongin, Chihun in a staff ho chu ana sol masa tai. Junje koma ipi nahung bol ham, atin ahile Junje in kapa office a um ham, atin aloi ho toh trip a ache e kati chu la, atin ahile Junje hin hoilai a che ham, atin Hawaii a chomkhat kichol dingin ache e, atin ahile Junje hin atahsan pon, Hawaii a che thei pon ti ajeh chu business trip hijongle neh le chah jeh a hi hapta khat jeng jong hi gamdang a um theilou ahi, atin Chihun hin ipi seina kinei got nahim, atin ahile Junje in ajeh chu nathusei ho hi katahsan lou ahi. Khatvei a kathusei, achapa tahtah tabangin um inlang, phatah in ama hi vekol in kati kana sei chu, kathusei jouse kakinunglah tai, tin achedoh tai. Detective teni hi travel agency khat a hin chairman pa hi potdoh am ti agakhol lhon tan ahile, amanin jong apotdoh lou hi ahin het lhon phat hin Junje hi ahetsah pei lhonin, chairman pa hi lha 6 sungin hoimacha apot poi atipeh tai. Chuphat hin Junje hin Namdu hi phone abolin, mun khat igabulu nadiu mun aum e, atin ahile Namdu hin hoilai ham, hoiya thil igaguh diu ham, atin Sehua hin akihouna lhon chu ajah phat hin Namdu hi thipbeh cha in apotdoh tai. Junje in, kapa in a iche ding u ahi, atin ahile Namdu in, ibola napa in a thil igaguh diu ham, atin Junje in, evidence igahol ding u ahi, ati tai. Akihouna lhon hi Sehua hin athim ngai ngai jengin, Namdu hin, ahivanga nanu thahnu hi kichat um hila, ijemtin cheu hitin eikimandoh u le, atin ahile Junje hin aphone akoi tai. Sehua in, ken jong nakithopi vinge, atin ahile Namdu in, ibola nangin neikithopi ding u ham, atin Sehua in, nakithopi vinge, tin asei tete in ahile Namdu hin angaipoi, atin ahivangin thil khat ahin geldoh in, Chihun toh hin nakihet ahin, anu thahnu toh tua anu jong akilingna aumin, kasei vangin neikithopi hih uvin, Junje in hedoh le lunghang ding ahi, atin ahile Sehua in, iseidoh lou ding hi chu la, tin akihoutoh lhon tai. Junje nu hin Jinju koma thil khat a neikithopi in, chairman pa jinu hi pung 2 tabang koudoh in, atin ahile Jinju in, ama hi kakikhop khomna uva jong ajao nom ji pon, ahivangin alampi khat hin gong nange, ati tai. Aloi ho khat hi Seo Hee hi phone abolsah in, Jinju in nang tailou adang sese eikou khom uvin, thil lentah khat kaphondoh ding ahi, ati e, ati tan ahile Seo Hee hi akicha tan, hoilai mun ding ham neihin seipeh in, ati tai. Chairman pa jong a room a a imut pet hin Chihun aga che in, apa koma na imut ham atin ahile, chairman pa in, kalou neh chu hat val ham, kalung avai thim em. Ju nahin don dan ham atin, Chihun in, kei bou hi nacha kahi theilou ding ham. Keiman achaina chan phatah in naveng nang kati. Junje hi nangaikhoh tinten dan ham atin ahile, apa jong hi athipchan in ima aseipon. Chihun in, kei jong kalungnom mo val a le kahin don ahi. Junje koma vel tampi kaseitan, nang chu adampoi katin, ahivangin aman hung pong kati. Nangpa ahin, nangin phatah in hin kivetkol tan ati e. Chuteng le tulai hi ipi abol hi nahet nam? Mi alhem jin, sum akilah jin, hiche hi nasasa chu Junje nati teitei ding ham atin ahile, apa hin ju nakham e, gakimut tan atin, Chihun jong thipbeh chan apotdoh tai. Namdu hin agate uva bell hi agameh in, post a lekha kikoi dan chung lekha khat hi agakoi tai. Sehua jong hi potdoh ding tin ama jong phatah in akigong tan. Junje ho jong che dingin akigong doh tauvin ahile, Sehua ahung doh in, Junje in amu phat in hoiya nache ding ham atin ahile, Sehua in jong aseidoh theipon athipbeh in, Namdu in keiho natonga kache ding u ahi atin. Junje in hibanga dama ibola singteng tunga nakivon ham atin ahile, Namdu in ken vang sing kasapoi atin, Junje in che inlang gangtah in gakikhel in atin, amaho jong achedoh tauve. Chairman pa jinu jong hi aloinun ahin kou jeh chun achedoh tai. Detective teni jong hin athimchan kei lhon tai. Junje le aloiho jong hi ahung lhung tauve. Amaho hi CCTV sem danin akilep uvin, Junje te insunga chun agalut tauvin, asohnu hin ahepoi. Chekah hin Sehua in Chihun hi apuidoh in, lungthengsel in neiseipeh in, thil khat kahe nom e atin ahile, Chihun in ipi ham seijin atin, Sehua in, nang nanu le Daeyoung hin ipi relation nanei u ham atin, akihouna lhon hi Daeyoung hin ajasoh kei ji. Chihun in ibola tabang thu chu neidoh ham atin ahile, Sehua in Daeyoung hin kanung athim juijui jengin, nakham thei ding ham tia kasei ahi atin. Chihun in nopmo sah in, hitabang chu kham thei pong kati. Amapa toh kakineina imacha aumpoi ati tai. Tae-oh hi chairman pa room a lut in CCTV jouse hi hack abol tan, data jouse aladoh tai. Junje hin Seo Hee touna room jia pahcha ho chu lim aladoh in, Namdu hin asohnu hi asuboi chenge. Junje hin drawer sunga lou kikoi hi ahin mudoh tan, aman jong a evidence ding hin lou chu themkhat ala in, table noiya chun bag khat hi athim koi tai. Chujouvin ama jong inchung langa chun agakaldoh in, room khat na hi agalut na hile light athi in, asunga hin lupna chunga apa hi ana touve. Apa hin ajinu ahisah in akouvin ahile, Junje jong chu athipchet in, chuphat in apa hin agingmo in, light avah in, avet ahile, amel chu amu chen lou jeh chun Chihun ahisah kit in, Chihun nahi ham atin ahile, Junje jong chu athipchet in, chuphat in apa hin, koi nahi ham atin akicha thim tan. Amaiya phone akoi chu amaiya ahile, amei kha thei pon, Junje gachen a phone chu alan apa chu apen. Apa in agingmo in, Junje nahi ham atin, Junje in, laiya hi ipi nabol ham atin ahile, apa hin, Junje nahi tahtah hinam atin, Junje in, chulai insunga hi ipi lomlom namu ham tin akisen in, vetang nachapa jeng jong nahetdoh thei talou pi chu me. Kanu nadalhah a kei nei engbol a hiti bep seu dinga hi naum ham, atin akisen jahjah tan ahile, apa chu athipchet in, asohnu hin achung langa ogin chu ajah phat in ama jong akaltou got na hile, Namdu hin asuboi jin, athilbol chu avetsah lele tan ahivangin, khatnu jong hi achung langa chun akaltou tai. Junje jong apa umchan chu apona val in alhisoh in, chulai mun dalha tate atin ahile, apa in hoilai iche ding ham atin, Junje in, lai mun tilou hoilai hile akhoh poi atin, apa hin, ibola kachedoh ding ham atin ahile, Junje in, laiya naum sotsot na hile kon ija ahet ding ham atin, apa hin, chulai hi ka in hi chula ka in a ipi kati ding ham atin, ama jong anom poi ahile, Junje in, Mister Nam le nang hitia naum hi, ima jouse kanu thahnu bol ahi atin, apa hin, chulai in a hi ipi ti nahung lut ham vang kahepon. Kum 10 jouva nanu ngoh a hung nahi ham atin ahile, Junje in, kanu koi ham atin, apa hin, kathil lhen chu adih poi nati got ham atin ahile, Junje hin, henge, abul a kipat achaina chan hin nalheng khel e atin ahile, apa hin, nang koi nahi a, judge neibol ham. Kahinkho ahin, kadeidei kakilhen thei ahi. Kipah tah a hinkho kaman jong hi kabolkhel ahipon, kamit hin themkhat kho amu lou bouseh ahibouve. Kahinkho man le kathil lhen hi nalosap e neiti got dan ham. Surgery kakibol jou phat le kamit hi hung pha ding ahitan, tua kakibol theilou jeh a kabol nailou ahibouve atin ahile, Junje in, kei bouseh hi neimu theilou ahipon, imacha cha namu theilou ahibouve. Ipi ti ham ti thil mu ding jong nagopoi atin ahile, apa hin, nanu thahnu hi naginmo dan ham. Tuchan a na umlou vanga na room hi asuh theng theng jeng ahin. Kum 17 hung chengkhom kahi lhon tan, hoitah a kahet ahi, atin ahile Junje in, najinu min tahtah hi Kang Ji Hun ahi bouve. Ama hin ji ni ana nei jin, ajite ni jong chu ani lhon in athi lhon tan, khatpa hi car accident ahin, khatpa hi heart failure ahi. Ani lhon a hi amit lhon hat lou a, mitcho a thi lhon ahi. Chuin avetsah chu nang jong atin ahile apa hin, atahsan pon, ibola najou jou nasei ham atin Junje hin, natahsan nom le tahsan in lang, natahsan nom lou le nang thu ahi, ahivangin nachangin nadalha thei pong kate. Kakoma kakipui ding nahitai atin, akhut a akai jin ahile apa hi anom pon. Ji Hun in nang chun mi alhemin sum alahpeh ji e atin, hitabanga chu kei jong neibol got ham tin akitom tai. Asuhnu hin gangchel in Ji Hun hi phone abol in, inchung langa mi kisen ging khat kajan, hepa ti asei kaja e atin ahile, Ji Hun in, keinge kahung ding ahitai, ana dalha hih in, aboi ahile police ana call in ati tai. Sehua koma chiding jeh a hi neikou doh dan ham. Aumdan hi Junje hi ka in uva che dan ahin, nopmo sah hih in, kahung thah thei lou ding nahitai atin, aman jong agari chu astart in ache pei pei tai. Dae-yong hin Sehua nu hi ahin thim jui jui tan, Sehua in jong amudoh phat hin aman jong ajon jal tan, Dae-yong hin sehcha khat hi akichoi ahi. Achunga tui pipe chu asep tan ahile, tui ahung kikhodoh tan. Chuphat in Sehua jong chu tui kikot khante tin ajam tan. Khatpa in jong adal jal tan ahile, Sehua hi terrace a hin akisel in, Dae-yong hin aga mudoh tai. Sehua in jong akhut chu atuh det chah kheh in, memory hi mang ding, police hon nahung mat ding ahitai atin ahile, Dae-yong hin akhut chu asadoh got vang hin atuh det chah kheh in, imacha geldoh thei hih jongle chun, hinkho genthei tah nahin man ding ahi atipeh in. Aman jong a memory asuhmang nom jeh chun akhut atuh chah kheh tan ahile, Dae-yong hin masanga mi ana tha ho le athilbol ho jouse chu alungthim a ahung kilang in, Sehua jong hin akhut atuh hin thil hettheina anei jin. Masanga Lord Yang in Sehua ana bolna le tui lah a tengcha akholutna damrung akhah a, amani athi chu ahin mudoh tan ahile, Sehua jong hi alungdong in, Junje in kipah tah in achengkhom lhon e ati hi, ajou jou asei ahi bouve atin, ama jong hin athusim hi ahin hedoh tan ahile, alha ase lheh jenge. Tunia episode 16 isei u hichan hin ana chai taute.